potong, ini guys, kita potong penggantian kompresor. Ini kompresor yang lama ini, kita ganti baru. Ini juga dipotong semua guys. Kita pasangan shock di sini, ini lebih kecil, ini 34. Kalau di shock dulu supaya biar masuk. Ini kan masuk, tinggal dilas aja nanti. Ini juga nanti di shock juga seperti itu. Ini sudah terpasang guys, dan ini pasang, ini cabut dah, ini kasih pentil, kita pasang sini, kasih pentil enak, udah kan ada pentil tutupnya, tinggal pasang, kita las. Oke guys, kita lakukan pengelasan dulu, kita atur dulu ininya, apinya kita atur. Aduh, ini nggak pas nih apinya ini. Harus pas apinya, kalau nggak pas nggak hidup. Kebesaran. Nah, ini udah mulai jadi ini. Ini kita olah gini aja. Pakai ini, kalau nggak pakai ini waduh bisa hancur semua guys. Ini harus pakai ini biar nggak panas, nggak leleh. Bagus hasilnya. Kita coba dulu hidupnya.